Ça quoi? Fiat Panda, Fiat Punto, c'est une Fiat, bref. Je crois que je me rends même pas compte en fait. 1259 € en 5 jours. Mais c'est génial. Et là, on s'apprête à aller chercher une vraie voiture qui roule. Et c'est aussi un peu pour ça que moi j'adore faire des vidéos. Parce que quand j'étais petit, tu sais, moi je regardais full animé, full film. Et quand tu vas voir un film, tu sors du cinéma, t'as envie de casser le monde en fait. T'as envie de faire des trucs de fou. C'est pour ça que j'aime tant YouTube et c'est pour ça que je vous envoie du big love. 2026, on va tout péter. Mais avant, on récupère la voiture. Oui Fred, on est là. Ok, ça. Ok à toutes. Bonjour, c'est Fred? Ouais. Enchanté. Ouais, nous on voulait une voiture parce que je suis en train de passer le permis donc. Ah, c'est pour toi? Ouais, c'est pour moi. Ah, ok. Waouh. Magnifique. Attends, fais un plan de devant, mec, exprès. Ça fait longtemps que je l'ai acheté moi pour la réparer. Ah, attends, il y a un problème? Ah oui? Ah oui, il y a un bruit bizarre, ouais, y a un... Ouais, le bruit est très bizarre, ouais. Putain, j'ai le seum. Ah ouais, je comprends. Moi, dans ma tête, vraiment, on échangeait l'iPhone et on se barrait avec la voiture, quoi. Ah merde.